Muntu umwe nakuite na ungi kuurarua bunene nyuma ya maitha kwithukira ntuura ya Ntangili iria iri wondini ya Muthara. Ni kinya nende kwithira baita na ng'ombe Kathumba. Mpithukiro ii yiyite ntuku inkai nyuma ya mpithukiro ingi ntere iu nende iria yatiite antu bethirite baita uturo bo, na kinya kwithira antu bau betiwa nubwa bunene. Akiaria MCA wa ntere iu Oroile Murangiri, augite nende makarika ya ni yaingite bunene na kuria thirikari ithire kiukia italira mpui. Mukiri wa Mithika na utwachio nkuruki. Ugua ibwitite na mbere utamba ndwanda cia Muthara Tigania East nyuma ya antu baili kurathwa na maana ya ndithie kuiywa kaitene ya kiumia kimwe. Kithirite bado ki kiumia kina kieba ndene ya Muthara kana kiri antu betu. Itwarathirwe muntu wetu etwa Chuchi na antu ibaumbire umureta cibitari ya Meru General, na bado e cibitari, arathirwe maindi na achunwa mburi 90. Kiumia kitathira, Sunday, itwarathirwe muntu ungi Kathuri, na Kathuri akua o kuma Congo, na achunwa na mburi ciaita mburi 70. Ukiakwa ile within kiumia kimwe na nusu, ituchuni muntu, na ungi e cibitari, ena majeraha, na mburi ciaita nkuruki e mburi 160. Na biti bionka into biria biitite, kwina into bibingi mono tuchunwa antu betu bakiurawa. MCA wa wondi e Muthara Aurelio Murangiri namakirite ukaria bwa ntere ii akiuga kinya bunduki iria cieyani amwe na NPR iberekeretwe nguine ingi noti ya akari ba rwanda ugwatine bunene. Imiri yake ikwia kuithuranua, muntu akua mwiri ukayukua tukathika, ungi akua mwiri yukairwa tukathika, lakini tutoona kinya ntuku imwe muntu ura uranite kana antu bara bauranite kinya umwe wao akinyithitue koti. Inya ukea kwithira ni utukairie ikinyithie inya umwe twone kwi ngugi ikurutika. Twina bunduki iria twerirwe cikanenkanirwa cia KPR. Twina bunduki 20 itanenkanirwa mwanka ruari, OCPD yetu na DC yetu ibaharakishe process iu ikunenkanira bunduki ii, kenda antu betu baumba ukarua bwea. Twina antu ba KPR bara banenkeri bunduki mbera mbere ya bamwe ibayukirue beta ukaria barabara iria ikubwithua, iria i Modogashe, nontu bwa insecurities iria cii kithakene. So, meaning bunduki iria ititukaritie. Twenda kuromba antu bara benamirue kithakene na ara beta ukaria barabara, ibete bacoke kenda baumba utukaria, na kethira ni ukaria bwa barabara ira, thirikari niandike kana contractor ura ino naandike antu bara babati ukaria antu barabara kenda ibwithua kenda antu bara nabo baumba utukaria. Murangiri narumbete kambi iria ciaki rwanda ruu iti na askari kuyurua askari kenda batethairia mantune yaya yaumira. Na nkamira itiacokere, na nkamira ikiocoka kwetu cianakia na ikuu. Nkamira, county commissioner augire nkamira ciakila barabara e Modogashe irie na IT barabara e Modogashe, lakini thaa ii ciititie, ciaitia ciri akui o au Ntangilia, na antu betu bara bakuurawa babaingi bariurairwa Ntangilia, Kongwa Mau Mau, inturene. So, tukiakurukiriria antu baa baritie Lailu babatura kuo, Luma batura, na inya Muriri baitie kuo. So, ndenda kuromba askari betu ibatukarie, o bura county commissioner augire nkamira ciakila barabara e Modogashe, operation nibwithue ciokilia nkamira mukila uria ungi, na twina kambi iria citwankanitie barabarene iu e Modogashe, kwanjiria kambi ya GSU ya Matabithi, kwina kambi iria iri ara Kampela. Kambi iu cionthe ikiotumika, umenye nkamira itiumba ukila, cionthe ciatua kwina makua. Bura county commissioner augire, lakini yaka kwi walegete ngui neke, antu ibaukirire barute ngui iria babati kuruta. Nkuruki augite kwina itumi kia akuru ba Njuri Ncheke kwinyiria mulwamo jwao yokaria antu bao, akiuga baina inya inene kuthiria mburano ii. Njuri yetu ni itwire ikiri mono, itikwaria mantu a rwanda ruu, antu betu baurawa, itikwaria na mantu angi amaingi, lakini kambui ibwea sana, nontu bwa italia riria bayukirie icho kana eoro, baita na baua bakakaria antu. Ngui e njuri kuuma uchi nontu tutwire ni ukaria antu na ukaria mwiria. Wira wa ana bonthe iba njuri, antu bonthe iba njuri. So, riria njuri yaria ikiri, itikwaria mantu yaria yo tu affect, kana yaria ya kuumiza antu betu, tutayuka. Lakini thaa ii, baatu tukaria siasa, tukiarairia mantu ya security kana insecurity. Njuri ikari ikiarairia mantu ya insecurity. Atongoria betu bonthe kuuma gavana na MP twinthe tukethira tukiarairia mantu ya insecurity iria yutuumiza itia, ngwitikia kinya president yamukinyila na akaumba ututhikira na tukaumba kwona ukaria bwa kwana. Na njuri ni itiri wau itirite, ikia kwithira kwi muntu aindene ya Muthara yu urati ukaria antu betu, urwethira ni askari, urwethira i muntu awete obichi ya kithirikari, njuri ni ichi bura itaa, no yukirire ite inge obichi ira, na kinya baatu turi a siasa, tukarwama nabo twinge obichi ira, mwanka twone antu bara bena kio na antu betu endu tutitwi kwithaira twina antu tukwirwa iba tukaritie ngugi yo ikuria obichine, lakini antu baiku ya kithakene. Nkiripotera Weru TV kuuma Tiania, mbitawa Mukiri wa Mithika.